Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunya na Huwebes. Kami ang matud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, pagmantinir sa pasi orden asin pagsunod sa mga polisiya ipigpangapudan kan Comelec Legazpi sa mga aspirante sa masunod na perilian. SSS target na bisitahon ang 84 na mga establishmento sa syudad nin Legazpi ngunya na taon para sa saindang Run Against Contribution Evaders Program. Partisipasyon kan publiko sa selebrasyon kan World Animal Day sa aga, pinangapudan kan Albay Veterinary Office. Kakao asin pili, konsideradong local heritage kan Albay sigun sa Pitikao. Sa lado nasyonal, 10 nasentensyahan na guilty sa Castillo Hazing, ibabalyo sa Bilibid Prison. Comelec, iinuton ang pag-disqualify sa mga nuisance candidate. Dating PCSO General Manager Rogena Garma as si Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo pipakasuhan in murder sa PCSO Board Secretary. Pagtukdo kan mga teachers, dai dapat magsobra sa anum na oras sigun sa DepEd. Sa ibang nasyon, US mantenidong nakabantay sa airstrike kan Iran sa Israel. Baretang Sports, Paris 2024 double Olympic gold medalist Carlos Yulo saro ng Navy Reservist. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagpagarumdom si Comelec Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo sa mga aspirante asin suportadores kanin na dapat imantenir ang pas-i-orden sa syudad asin magsunod sa mga polisiya kan Comelec. Ang pahayag, ginibo na Castillo dalan sa nagpapadagos na pagsumitir kan Certificate of Candidacy para sa masunod na perilian. Sayang ipinaluwanag na base sa resolution na ipinaluwas kan Comelec, ang sarong kandidato limitado sa tulo ang pwedeng mag-iba sa laog kan Comelec office para sa pagsumitir kan COC. Siniguro man ni Del Castillo na maigot ang sendang koordinasyon sa Legazpi PNP na yuman ang katuwang ninda para sa pagmantinir kan seguridad durante kan pagsumitir nin COC kan mga aspirante. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nasa 84 mga establishmento sa Legazpi City ang target kan Social Security System o SSS na mabisita ngunya na taon para sa saindang Run Against Contribution Evaders o RACE. Sigun sa SSS Legazpi, sa presente nasa 75% na sinda sa nasabing target asin tiwala na mapaparumdom sa mga tagsadiri ni negosyo ang saindang obligasyon sa saindang mga empleyado. Sigun kay SSS Attorney 3, Maria Charissa Oliver Velasco, kan nakalihis na simana kan ginibunindaan ikasyam na race sa syudad, kung sain nasa 48 mga empleyado. Tinaawan doon pa kaini na apwera sa pagparumdom, obheto man kaini na mapahiwas ang kaaraman kan mga employers sa saindang mga empleyado na bayadan ang saindang contributions para maka-avail kan mga benepisyo arog kan sickness, maternity, retirement debt asin iba pa.
Maabot sa 1 milyon pesos na kantidad ng mga kagamitan sa pagninegosyo an itinao kan Department of Labor and Employment Bicol sa 30 mga beneficiaryo sa Masbate kanakaaging aldaw. Sigun sa Dole Bicol, sa ini sa mga lakdang ninda para maasistiran ang mga Bicolanong nagtitios kaybanan sa mga itinaong gamit iyan food, vending, supply, fishing gear, carpentry and welding tools, baking and vulcanizing equipment sa irarom kan Dole Integrated Livelihood Program. Sinabi ni Dole Regional Director Emilda Gatinaw, padagos inda sa indang mga programa na mapagayon o mapangaray ang buhay kan mga Bicolanong nadidefisilan kay ba naman ang vulnerable as in marginalized workers sa Pilipinas. Maiko-konsiderar na saro sa mga local heritage kan Albay ang kakao asin pili kung kaya magkakanigo sa ng ibida ini sa mga turista na nagaabot sa probinsya. Ini ang pahayag ni Albay Provincial Tourism Officer Dorothy Colye matapos na ipahiling kan mga Albayano ang proseso sa pagibo ni lokal na produktong kakao chocolate asin pili sa kakatapos pas ng World Tourism Day kanakalihis na aldaw. Sinabi ni Colye puon sa seedlings, land preparation, fests mga gamit kaini asin an mga benepisyo na pwedeng makuha digdi. Kasabay digdi ang ginibong seminar naman para mapahiwas ang karaman asin matauanin ideya ang local cacao producers na maipamidbid sa publiko ang sa indang produkto. Pig-inganyar kan Albay Veterinary Office ang publiko na magpartisipar sa mga aktibidades na nakalinyada para sa selebrasyon kan World Animal Day sa Oktubre 4 o sa aga. Sigun sa AVO, nakatala na magkaiguan in misa asin pagbindisyon sa mga hayop na nasa laog kan Albay Park and Wildlife Center sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Mantang makondukta man in mga lecture mananangod sa rabies awareness, responsible pet owner, asin wildlife conservation. Obheto kanina mainformaran ang mga kaakian asin animal welfare advocates mananangod sa importansya kan pangangataman sa hayop, matauman ang nasabing opisina ng iba pang serbisyo aro kan libreng deworming asin anti-rabies vaccination para sa mga ayam asin ikos. Pigiinguwang unyan kan Gender and Development Office kan Gobyerno Probinsyal kan Albay na mabilog o magbilog nin kanya-kanyang Local Council of Women ang mga lokal na gobyerno sa probinsya bilang pagsunod sa Department of Interior and Local Government Memorandum Circular number 2016-125. Ini ang nagbutwa sa ginibong pagtiripon kan mga kababaehan kan nakalihis na mga aldaw kung sa intinawan doon digdi ang dakula asin importanteng papel kan mga LCW na magiging katuwang kan konseho sa probinsya sa pagbusol nin women's economic empowerment, gender equality asin diretsyong pantawo. Ang magiging miyembro kan LCW ang dapat na kumpwesto nin mga representante hale sa mga women's organization kasabay ang hali sa non-government organization as in government organization. Nakapagsumiter na kan sa iyang Certificate of Candidacy si Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo sa ikatulong termino bilang kongresista. Kasuwapon kan isumiter ni Kong Didi ang sa iyang COC sa Comelec Albay. Siya inibahan kan sa iyang pamilya. Si Riman, sinda Alkalde Nando Gonzales kan Legao City, ang sa iyang tiyuon na si retired Judge Noling Cabredo, asin mga suportadores. Tinawanin doon ni Cabredo na daiman siya masumiter kan sa iyang COC kung bako siyang preparado sa sayang kandidatura para sa masunod na pirilian. Sinabi niya na ipagpapadagos niya ang mga napunan na programa asin proyekto sa iyang ikatulong termino bilang kongresista kan Tercer Distrito. Ang mga ini kumpesto kan test the training and assessment center sa Barangay Tumulin, Legao City, Regional Office kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BU College of Veterinary Medicine, mga proyektong infrastruktura na magpapakusog ng turismo, partikular na sa West Coast, asin dakul pang iba.
Sarong eskwelahan sa Santa Rosa Elementary School sa Viga West, Catanduanes. Anadanyaran kan tuminamang 6.1 na linog sa kadagatan na sakop kan Bagamano, Catanduanes. Kasuhapon Oktubre 2, 2024. Sigun ini kay Department of Education Bicol Disaster Risk Reduction and Management Focal Person, Architect Deo Moreno, nakaresibi sinda nin inisyal na informasyon hali sa nasabing probinsya kung saan nagkaigwanin danyos sa infrastruktura ang nasabing eskwelahan matapos na mabatak o mag-crack ang mga lanob kaini. Dahilan kaini sinabi ni Moreno na para mientras na magamit nin temporary learning shelter para daiman maapektaran ang sa indang pag-aadal. Puntirya na matauanin ayuda nasa 120,000 na mga albayano sa paagi kan mga iba-ibang programang pang social services sa maabot na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Sigun kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldico, makikinabang ang mga albayano hali sa iba-ibang social service program kay banana an ayuda para sa Kapos ang Kita program o AKAP kung saan 100,000 na beneficiaryo an matatauan in tabang finansyal sa tulong pang hanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program o TUPAD. Target na matauan ang 10,000 na mga albayano nin paramentas na trabaho. Tig 3,000 ang matatauan nin ayuda sa irarom kan Sibol na magtatagaman nin ayuda para sa mga pangkabuhayan na proyekto. Card na matabang sa pagpapakusog kan sa indang kabuhayan, asin isip na magtataon ng suporta sa mga estudyante para sa sendang pangangaipo sa pag-aaral. Sigun kay Kong Saldi, ang mga programang ini may kamautan na daing albayanong mawawalat, lalo na ang mga nangangaipo nin tabang. Padagos nang ibubusol ang serbisyong direktang makakatabang sa mga namamanuan. Idinugang pa man niya na sa tabang kan Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, maawat kan gobyerno na makapagtaon in oportunidad sa mga Pilipino para mapauswag ang sendang kabuhayan. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair gigibon sa Oktubre 12 sa Good 13 sa Bicol University, Legazpi City. Mientras na mag-restro na sa website na bagongpilipinas.com para makasabay sa mga pigahandang serbisyo. Sa giraray nagigibuhon kan Bicol University ang pinakaaabangan na annual BU Olympics na may temang Harmony in Diversity, Celebrating Our Shared Humanity sa maabot na Oktubre 22 hasta 26, 2024. Papanginotan ini kan BU University Sports Development Program Office, as in BU Institute of Physical Education, Sports and Recreation ang sarong simanang kaurugmahan na masikad sa paagi kan pag-corona kan Mr. and Mrs. Bicol University kung sa insinda ang marepresentar sa Regional State Colleges and Universities Association o SQUA 2024 pageant. Sa kainot-inoting pagkakataon sa historya kan BU Olympics, itatampok sa selebrasyon ang Fitness Dance Parade sa Oktubre 22 na mapuon sa BU Daraga sagkod sa BU PGA Sports Complex. Napapartisiparan kan gabos na delegado asin personahes kan universidad. Sa nasabing venue, magkakaigwanin 13 minutos na dancer exercise kan most awaited na BU hataw na piglalaoman na matipon nin 15,000 na participant dancers. Poon Oktubre 23 sagkod 25, nasa 21 na mga academic units ang maglalaban-laban sa man iba-ibang klase nin sports events na kumpwesto nin basketball, volleyball, athletics, swimming, chess, combative sports asin kadakol pang iba. Ang mga events na ini mapahiling nin tibay, talent, teamwork, eksperyensya asin determinasyon kan mga BUenyos, mantang nakikipagkompetisyon para sa onra kan universidad asin preparasyon para sa nagaadang-adang na SQUA. Asin tanganing mas maipaitaas ang excitement, ilalansar kan BU ang BUU Olympics Fun Run na kumpwesto nin 3 km, 5 km asin 10 km categories. Sa Oktubre 26 asin Grand Zumba Fever Concert, kaibahan ang international Zumba instructors na sina Prince Paltuob asin Madel Paltuob bilang parte kan Zumba para sa komunidad Year 3 na pinagdrinohan ni 2nd District Congressman Joey Salceda.
Para sa mga interesado na magpartisipar sa BUU Olympic Fun Run, hanapon si Mr. Robert Madraso sa BU IPSR o magrehistro sa Google Forms. Ipapaskil man sa mga masunod na aldaw sa BU official social media accounts. Idinagdag pa sa impormasyon na ang BU Olympics ngunya na taon bako sa ng kompetisyon, kudi selebrasyon ini nin unity, diversity as in humanity and passion for sports. Yan ang primerong kaptangkan, mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika.
Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture to manabisto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso minapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Ito ang dahilan, kaya lamang ang may tapang. Pinakalang dehado, yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Kinonfirmar kan Bureau of Jail Management and Penology na nakatalaan na ibalyo sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa City ang 10 miyembro kan Aegis Juris Fraternity na naatulan na guilty sa paggagadaan kan law student na si Horacio Castillo III kan 2017. Sigun kay BJMP Jail Superintendent J. Rex Bostenera, pigalat na sana ang mga dokumento araw kan mitimos order hali sa Korte Suprema bago imalyo ang 10 fratmen. Sinigurman ni Bostenera na handa ang Bureau of Jail Management and Penology ano man na oras na ito kan Korte ang direktiba para darahon sa Bilibid ang mga inihali sa Manila City Jail. Ang 10 miyembro kan Aegis Juris Fraternity enot nang nasentensyahan kan Manila RTC Branch 11 nin reklusyon perpetua o life imprisonment. Prioridad kan Commission on Elections o COMELEC ang pagsaangat nin disqualification case kontra sa mga kandidatong mapapatunayan na nuisance o sawong-sawong na kandidato. Sinabi ni Attorney Lionel Marco Castillano, COMELEC Director for the Negros
Island Region na nakasentro sa pagtaonin prioridad sa mga kasong ini si COMELEC Chairman George Erwin Garcia bago ang pag-imprintanin balota. Dagdag pa niya na posibleng makaapekto sa sukol kan mga balota ang mga kandidatong pamparibok, kaya nangangaipo ininin marikas na aksyon. Sinabi ni Castillano na dapat may petition for disqualification na isinumitir kontra sa mga pigtutubudan na no-chance candidate bago umaksyon ang COMELEC. Nagtutubot si House of Representative Quad Committee Overall Chair asin Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers na makusog ang mga ebidensyang nakuakan committee para masangatan ang kaso murder sin dating PCSO General Manager Royena Garma asin Napolcom Commissioner Edelberto Leonardo may kinaraman sa paggadan kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga kan 2020. Sinabi niyang nasa close coordination sinda sa Department of Justice. May mga representantes ang ahensya na nagmamonitor kan sendang hearing dahil may mga nagbaburotwa na ebidensya kan criminal activities asin iba pang maraot na gibo sa dalagan kan sendang investigasyon. Naka-schedule ang mga ini na mag-interview sa duwang testigo asin i-assess ang sendang testimonya. Ang pinagunambit ng Barber si Yosinda Lieutenant Colonel Santi Mendoza asin ang informante kani na si Nelson Mariano na nagampang sa pagdangog kan committee kan September 27. Sa pagdangog, sinabi ni Mendoza na kinuntak siya ni Leonardo kan Oktubre 2019 sa direktiba ni Garma para ipagadan si Barayuga sarong miyembro kan Philippine Military Academy Matikas Class of 1983 asin sarong retiradong general. Sinda Garma asin Leonardo nagtapos sa Philippine National Police Academy asin upper classman ni Mendoza. Kinuntak ni Mendoza si Mariano na iyo ang naghanap ni hired killer asin ang sa iyang nakauron iyo si Loloy. Sigun kay Mariano, ang mga informasyon ni Barayuga itinao ni Tox arog kan litrato asin lunadan nagagamito ni Barayuga kan gadanon ini kan Hulyo 30, 2020. Nagtaoman ng 300,000 pesos na reward si Garma may kinaraman sa panggagadan dalan sa Viber, pigpaagi an ururon, pigrekomendar ni Barber sa DOJ na kuanon ang mga cellphone ni Mendoza asin Mariano para magamit na ebidensya. Enot ng pigkonektar ang panggagadan kay Barayuga sa illegal na droga. Ipinaluwas na kan Department of Education o DepEd ang guidelines sa rationalizing teachers' workload and overload compensation. Ini may kinaaraman sa pinirmahan ni Education Secretary Sani Angara na Department o DepEd Memorandum number 053 na may kamauutan na pangatamanan ang mga paratukdo asin field personnel. Base sa memorandum, dai dapat magsobranin anum na oras ang pagturo kan mga paratukdo. Kung dai may iwasan, dapat 2 oras na ang pinakahalawig na overtime. Kada aldaw asin ini may kadagdagan na bayad. Kung natapos na ang pagturo bago ang anum na oras, pwedeng tawanin ibang trabaho ang mga paratukdo. Sa siring na sistema, sigurados na magiging patas, silag asin mababayadan nin tama ang mga paratukdo. Enot ng sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat maging prioridad ang interes kan mga paratukdo sa nasyon. Tinugutan kang korte na magkapag-medical check-up sa sarong hospital si Alex Guho, dating alkalde kan Banbantarlac. Sigun sa sinabi ni BJMP spokesperson, Jail Superintendent J-Rix Bustenera, na nagkukoordina naman sinda sa ospital para sa schedule. Magagarumduman na si Guho ang ibinalyo sa Pasig City Jail Female Dormitory hali sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame na ang pangisa sa kasong qualified human trafficking asin graft.
Pinasalamatan ni Senate President Chis Escudero ang mga kapwa senador asin bilog na institusyon kan Senado sa nakuan niyang halangkaw na performance rating base sa latest Pulse Asia. Sinabi ni Escudero na ang halangkaw na performance paglaladawan sa pangako kan Senado na magpasar nin mga importanteng ley para sa namamanwaan asin magtataon nin liwanag sa mga isyong nakakaapekto sa good governance asin rule of law. Sigun sa September 6 to 14, 2024 nationwide survey kan Pulse Asia sa performance asin trustworthiness kan mga national government official, nakakuha si Escudero nin majority approval na 60% hale sa mga respondents ang pinakahalangkaw na nairehistro sa survey. Si Escudero, iyo ansaro sa apat na opisyal kan gobyerno na nakaresibin in majority approval rating gikan sa mga respondent sa gabos na tulong geographic areas kan nasyon. Siya man nakaresibin in pinakahababang disapproval rating na 8%, ang pinakahalangkaw na opisyal kan gobyerno nakapagrehistro nin hababa sa double digit mark. Poon kan makatukaw bilang Senate President kan Mayo. May kabilugan na 137 na bills ang naipasar sa Senado asin 14 digdi ang naging ley. Pig-aatribuir ni Escudero sa magayon na performance kan institusyon ang marhay na relasyon sa pag-ultanan kan Senado asin kan House of Representatives. Barata sa ibang nasyon. Mantenidong nakabantayan ng Estados Unidos sa nangyayaring pagpaparapauran kan Iran ng mga missile sa Israel. Kaibanan si US President Joe Biden, Vice Presidente Kamala Harris para makakuha ng informasyon sa pinakabagong sitwasyon sa Israel. Sinabi man ni White House National Security Council Advisor Jake Sullivan na pigtatabangan ninda ang Israeli military para pabagsakon ang mga missiles kan Iran. Ini matapos si pag-orden ni Biden ang paggamit kan US Naval Destroyer na matabang sa Israel Air Defense Unit. De mababa sa 200 na missiles ang pinauran kan Israel o kan Iran sa Israel. Inotang sinabi kan Islamic Revolutionary Guard Corps kan Iran na ang missile attack iyo ang bilang paggamit sa mga nagadaan na tao kan Gaza asin Lebanon si Riman ang paggadan kay Hezbollah Chief Hassan Nasrallah asin IRGC Commander Abbas Nilforuzan. Sigun man kay Pentagon Press Secretary Brigadier General Patrick Ryder na padagos ang pagigibong pagbantay sa sitwasyon sa Israel. Sagun sa ngunyan, dahil pamplano ang Estados Unidos na magkondukta ng evacuation kan mga US nationals na nasa Israel. Baretang sports, kinumisyon kan Philippine Navy si Paris 2024 double Olympic gold medalist Carlos Yulo bilang bago kaining reservist. Naging ranggong petty officer first class ang itinaokan Philippine Navy kay Yulo sa sarong seremonya sa Navy headquarters sa Manila. Sigon kay Navy spokesperson Commander John Parsi Alcos, sarong simple na seremonya ang ginibo sa pangingenot ni Naval Reserve Command Head Major General Joseph Ferrus Quezon. Sinabi ni Yulo na dain niya piglalaoma na magsulog nin uniforme ka Navy, asin bulaho siyang nagpapasalamat sa prestihiyosong pagmidbid. Naglalaoman si Yulo na sa paagi kan sports, maipapahiling niya ang mga hobenes o sa mga hobenes na kaya niyang magserbi para sa nasyon. Ultimo sa detalles kang baretang kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Antes marahin na abog po sa Sendo Gabos, o yan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ang bagyo si Julian, puring na mataan po yan sa distansya 265 kilometers norte sulnupan kan Itbay at Batanes na may kusog dinduros na maabot sa 140 kilometers per hour kasin pagbugso na 170 kilometers per hour pasiring sa direksyong norte Sirangan. Nakaka-epekto ini sa extreme northern Luzon. As in, an easterlies man makaka-apekto sa Mindanao. Alaga ng
duwang weather systems dahil man ni piglalauman na direktang makakaapekto sa Kabikulan. Ngunyan sa Kabikulan, lauman niya to ang bahagyang mapanganuron sa sa mapanganuron na kalangitan na may pulo-pulo pag-uran, pagkikilat asin pagdaguldol. Dulot yan kan mga localized thunderstorms. Mamamatayan man ang maluya sa sa moderatong duros sa haling sirangan, sundo norte sirangan, asin banayad sa sa moderatong pag-alon kan kadagatan. Ang temperatura niya to piglalauman na maabot sa 24 grado sentigrado hasta 34 grado sentigrado. Ang saldahang masirang sa oras sa 5:43 nin aga, asin masulnop sa oras sa 5:15 nin hapon. Ako si Vince Magallanes hali sa DOST Pag-asa Legazpi, Diyos mabalas po. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Webes. Sa pagaran kan mga pagiriba. Mardila. Jenny Balyaran sa Newsbase. Ronald Baldo sa Lado Technical, si Riman Pag-asa. Kami ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teral nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa itong malalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kang